Кинабго какдаги, какие чуриялдаги аскӀо нилъеца сивакалда тӀачӀи гьабейилан нилъеда аварагас амру гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абги цӀакъ нилъеца рехун тараб суннат буха сивакиха. Нилъедаса гьеб гӀодоб ккеялда, гьеб билиялда нилъ хӀинкъани, нилъеца гьеб кваралдалъун нилъер габуни бухьина сагӀат гӀадин. Аварагасул амру кӀодо гьабун, аварагасул суннат бугелъулха амру кӀодо гьабун. Щибили абулев шайихас, какие чуриялда аскӀо сивак бахъизе жо батичӀого, цохӀо нухалъ сивак бахъаралъухъ динар, меседил монета кьун буго. ЦохӀо нухалъ сивак бахъизе кьуралъухъ. Аварагасул суннат цӀунуха. Аварагасул кинабниги суннаталъе алжаналда жаниб цо хасаб даража букӀунилан абун буго, доб суннат тӀубан гурони жиб щолареб. Аллагьас насиб гьабеги.